Buka mulut lah, apa yang mau tutup mulut Marenti? Shalom. Yamuna amanami doho tinanami na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Ala naing masuhatama partanyangata parpuri di huriata di morginon. La suaksongari manang amanami inanami nama dohoti partanyangata di morginon secara live streaming. Ala naing bulata ma partanyangata taparadima roha doho pikirata jumolo mahita martangyang nahoho. Amen. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus. Oma tikina na parpuri dihita patupahon partangyangan wik di bagasan taunon. Madok mauliate dohita tu debata ala asi dohot holong ni rohana boy hita marpu di bagasan sadani roha di bawujukon partangyangan wik di taunon. Alani tapuji ma tuhata na palwason hita marpu di ngananon. Tai dehoma ede puji-pujian iguarna puji hamu Jehovah tutu. Mari dehita sian buku ede nomor 14 ayat sada. Tutuhata disude dengan basara naung tajalo di ngoluta di bagasan taunon ibanado na mga lehon hai pason dohot akan narikot di bagasan ngoluta siganupari alani i tapuji matuhata di bagasan gok las niroha. Dengan
dang ma tongon na nilehon ni debata Jehovah tu hita. Jadi marlas ni roha mahita memuji guarna na badiai. Nunga di pasada hita saluhut akan na hinaholongan di ngananon. Atong jongjong mahita saluhut na. Tapahibul marohata marsoba tu ibana. Jala tapuji ma ibana. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Songonon didok Tuhan Yesus, namo nangido parulosan dohot aka ulus nasaksak. Jala parhatopotok kudo goarna dijulu ni damang dohot dijulu ni aka suru-suruwanna. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan ni aka namate dohot aka namangolu. Hodo napuna hami manang mangulu manang mate pe hami. Nakbe mardalan hami dirura ni lingguman ni hamatean. Dang huhabiari hami behamatean, ai hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami naung humokopami, jala hodo napuna hami. Roh hami nuaing tuho mangidu, sahat tuhoma to dinami doho daging nami, asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Saitiop ma tangan nami, urubi hami marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami tuhangoluan naso rasuda. Amen. Udul mamuna. Marede hita sian buku ede nomor 342 ayat sada.
tajama turpu epistel di pertanyaan boringinon ima sian pesalamen sia pulu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12 tajama marsikat sore. Ali Tuhan saihodo haparusan nami marsudut-sudut. Tagan setubu dope akadolok jalatagan sadong dope ditubuhon tanoon dohot portibion nunga adong hian ho ali dibata sian salelengna rodi saleleleng-lelengna. Sumuang do gabe orbuk jolmai di bain ho dungi di dok ho muse mulak mahamu ali jolma manusia. Ay sobokon sadari natuari nang salpudona 1000 tahun yang godi julung jala songon sadagasi perjaga di borngin. Diubang hodo nasida jadi mate manasida managot nai nunga martubur diulahi songot duhut-duhut. Torang ari mon bunga doi jala martubur HP bodari nai disabido jadi malos. Ai siap dohami di bahen rimasmu jala di bahen ni parpiar ni murukmu ubahen topu mago hami. Nunga di bahen ho hajahaton nami tujolong dosa nami akan nabuni tuhatiron ni bohim. Ai lamorudo aka ari-ari nami sudina di bahen rimasmu ai songon hoi sadado lao suda aka tahun nami. Ari-ari tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogon situtu deak do 20 tahun jala hinadingkan nasida do hangaluton dohot halujaon ai hatop situtu do laho salpo jala habang do hami. Tungi sema tumada gogo ni rimasmu jala dihabiari ho bartu pangonai ni rimasmu. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Ima sahatna martua do natumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Amin. Mari dehita sian buku nomor 425 ayat 1 dohon ayat 4. Refleksi padonganion ni debata di bagasan ngoluni huria. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan partanyangan wik na parpudi sadarion. Tamado hita madok mauliate marningot saluhut padonganion ni debata di bagasan ngoluni huriata dohot di ngoluta ganup marsada-sada. Tung soboido porso ota molodang debata nama dongani huriana jala nama masu hita tung so tarbain hita do hot jongjong sahat tu sararion marningot saluhut nai ahama sidohonota tu debata. Kami diho Tuhan nama kamonakon hami sian ragam ni akka namasa. Godang do akalas ni roha dohot paru kilon natabolus. Jala godang do nama baik kita mekel jala tumatangis di pardalanan ni ngoluta.
molotaida akaragam ni sibolusota dohot hinaborat ni situ hota, tung sotarbain hita do mangadupi i, sian guguta dohot hamalo hota. Alai sahat tu sadarion, boy do hita tolhas marsara ni roha di pertangyangan wik na parpudi di taunon. Di saluhut nai, ahama si dohonota tu debata. Hati dakonota do dingolu ni huria debatado ulu jala raja ni huriai debatado namar mudu-mudu huriana jala di bagasan ibana sikopdo haluau ni di namar dalan huriata manipat di bagasan tahun on godang do pasu-pasu marhite-hite pakobasion naung tajalo mardalan pertanyaan wek nang pe di patupa di huria alani pandemi COVID-19 sia. Di saluhut nai ahama si dohonota tu debata. Melante mahami di ho Tuhan na mga lehon pasu-pasu tuhami sudiruas ni huria. Upangido hami matuho pasingop ma pasu-pasum tu akadongan nami na marukil. Dope mangyahi akan namasa hinorhon ni pandemi COVID-19 di paranguluan sigano pare. Dingolu parsaoran ni huriata, nungalam tadai hinauli ni hasadaon dohot holong ni roha. Masih rupa diaka nahurang, jala masih apulan diaka arsak. Masih togu-toguan diaka hamaolon, jala masih paingotan diaka nahumurang lobi. Alai tong dope ikon hari kotonota hasadaon dohot parsitutuota manatap akadongata na di bagasan hapogoson diukap ni rohata naing makanguluhon hasadaota dia ma dohonota tu debata pargogoy jala parbisuhi mahami Tuhan asalam ku hari koton hami hasadao di tonga-tonga ni huriami. Punuji ma Tuhani ganu pari, ai rodi saleleng nileleng nado asini rohana. Nunga tapak kilalahon dengan bahasa ni Jahoba nama dongani jala namar mudu-mudu hita di bagasan pertanyaan wik di tahun 2020 sadaon. Atong saluhut poda pangajarion jamita naung itabege marhite-hite pertanyaan atas salelengon. Bahan patoguhon hapor siyaota may mangadupi akaragam ni namasa di bagasan nguluta. Bahan mahatami sulu-sulu di patu jala hati uron di dalaku. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 710 ayat sada dohot ayat tolu. Tepasada marwata martangyang mahita.
alai Jehovah de bata amanami na di manua ginjang marhiji Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliati marohanami di hodi bagasan sedarion. Didongani hodo lakani ngulu nami dinamang mula hami senabi sermatani hari na sugutan saat dua pada ditikion. Boy dengan ulaun nami. Jadi paingot toko do hami di botarion asa boy hami marpu di garejaon. Lau patu pahon pertanyaan na perpu di tahun 2020 sada. Mau lihat ma dia karwasmu nama karikot toni Tuhan. Asa tuk takas di haun nasida kahatam dohot hudam. Na naik sulahun nami di tonga-tonga ni parangulun nami sigano pari. Ali Tuhan Jehovah hutangnya kok kami maka dongan nami na subuhi nasida madohoti pertanyaan di bagasan boronginon. Molo tungalani ulau dole Tuhan pasu-pasu mana sida dia kaulau nabi. Jala paingoton na sida mamake kapartikian na pinasahami. Asa bui pakai na sida kapartikian ni. Lau marsaur dohotami. Jala toktong memuji pasangapong warmu na badiyai. Ali Tuhan de bata amanami hutangnya kok kami makan ya tua-tua na toras. Asa di bagasan hahi pason jala di bagasan pos nirohan na sida mangalaka. Dilaw madongani akka danak na pinayahom do kapoparan. Leo di na sida di Tuhan semangat melayani. Dohot ali Tuhan nakapadaraman na tama. Asa bui pakyon na sida i. Pahebak ko nakanauli na denggan di tonga-tonga niya kakeluarga. Ali Tuhan Jehovah di bata nami. Dia kan nakon nami na dibagan sa parsikolahan na suboy de benasi na madohoti secara madohoti di kelas. Alani pos roha nami dia kajiki-tikina ng ron. Boy manasida pajupang doa ka guruna. Ay nunga hampir 2 tahun na sida nang boy pajupang. Baka nali Tuhan dang boy do pilitad na sida nang naisina mangajarin na sida. Pasu-pasu mali Tuhan yakan nakon nami. Asa giat na sida gabi anak na hasea. Na boy mabandingkan na keluarga. Jaka na mga luluyak kaulaon patongon na Tuhan ulaon na tama. Jala unang luasakan nakon nami majalo jalan pintas. Di na mga luluyak kaulaon. Alapak kema akaparabinotohan na pinaipukan na sida. Secara ilmu na pendidikan formal. Na boy mangrupi na sida. Dinalaw mga luliak kaulaon na nagsipato paon ni nasida di tonga-tonga ni nguluna. Ali Tuhan de bata amanami. Hutangnya ko kami ma. Sudi ka program ni huriam. Di tonga-tonga ni nanengulah no nami di tahun 2022 naneng ro. Leo di hami ke bersamaan dor sama-sama bekerja. Leo di hami ali Tuhan akaboy mengalir roha. Tupahebakot pelayan di tonga-tonga ni huriamon di lintas dewan kononia marturia do diakonia asa saurdut kami lau mangulahoni di program nanek sulahonon nami di tahun 2022 naneng ro. Ali Tuhan de bata gudang do nanek si hari kotonon nami do di pelayanan di tonga-tonga ni huriamon atau patu pamai. Jika membangunan nasuboy do peulah kami alani pandemi COVID-19 siaon gabi tertunda mai alai posrohana mi itu tahun 2022 on boy materlaksana di bagasan puaso nasiakoi asa marsitu tu hami marsadani rohami lao patulus pembangunan ni huriam di HKBP Keramat Jation. Ali Tuhan de bata amanami hutangnya kok kami maka keluarga nami na di bagasan parsahiton. Na pihak di bagas menang di tongan ng rumah sakit PI. Ima situa Esther Siregar, Juliana Sitohang, situa LR Borusormen, Marisa Tobing, Humisar Tobing, situa Bisi Dauruk, Mahendra Raja Guguk, Sopar Panjaitan, Nyonya Hutagalung Boru Simanukalit, Nyonya Simanjuntak, Boru siaan, Nyonya Turnip boru sialoho, Nyonya Nenggolan boru turnip, Hasi Barani,
Silaban, Nyonya Sitorus Rusdan Boru Marpaung, Nyonya Aritonang Boru Simorakir, Nyonya Panjaitan Boru Simajutak, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Nyonya Siahan Boru Tapu Bolon, Nyonya Marpaung Boru Purba, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Benni Sitorus, Nyonya Simamora Boru Aritonang, Nyonya Panjaitan Boru Barani. Lasongoni maka keluarga nami na pihak di rumah sakit Nyonya Panjaitan Boru Tapu Bolon, Bona Siahan, C Tambunan, Joanna Asera Mora Gultum, Lauren Sius Regar, Maria Valentina Boru Siringo-ringo, Dohot Epa Boru Sitijak. Pergogo ya de Tuhan kausahan keluarga nama bonda sida tu rumah sakit. Asa parhitiamu makasih pangano do sinu monakau na pinangan nasida. Lao mabubu sahid na loho di pamatangnya kadongan nami namar sahidi. Asa boy na sida mulak tutongan ibagas di bagasan hai pason natakas na sakoi. Gabi pajupang mahamay di bagas friyamon di bagas alas nyerohang. Jalaboy na sida manguduti akaulaw nanak penasaha mo di tonga-tonga ni akang ulun na sida bi. Atong ali Tuhan sahat di homad daging dohotor di nami. Satu kinay nang bigyon nami mabarita haluan barita hatua umi nanek pasahaton ni naposom persaringar hom may ditong-atonga ni pertanyaan nabi di bagasan boronginon leon gogo di inanami paditaresot asa hatabi miyan ditong-atonga ni ngulu nami saluhuna gawe marurat marperbuwe ima silwa nami Tuhan bolutung mulak pihami sian bagas joromo mendapot bagas nabi atok sahat di homa hami Tuhan bolutuk pemulak kami not bagas nami homa na mga ramoti hami na pada kami sa parmaran daging dohoto di nasumisi dalan namalo na nagsibuluson nami. Jadi di borongin bolutok pihak piham di bagas sa puno nami luasay mala gugo na sakoi. Paswakong gugo na paki hami di bagasan sarion. Di hari natur disugot mata nyari. Nasunggulan ni huasom mahami margugo na baru. Terbaik kami mamangudutya kaning ariningunu na pinasaha muri hami. Atong maliati marohan nami di hotuan jumolo masih sa dosa nami nagudangi. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Barede hita sian buku ede nomor 458 ayat sada. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan Allah Bapa kita dan dari anaknya Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara semuanya. Amin. Shalom. Senang berjumpa kembali dengan Amang Inang di saat kami baru selesai mengikuti sinode distrik 2 hari berturut-turut kemarin dan tadi sampai jam 6 sore. Sangat panjang kegiatan 2 hari penuh, mulai dari jam 8 sampai malam, baru tadilah selesai jam 6 sore. Pikir kami buido gabe margati farjamita ala memang
atar pajang do diskusi di pleno. Alai puji Tuhan tepat pada waktunya. Hami pe macelas roha boy pajupang dot hamu amang inang. Ya. Sonari usukun mamuna apa kabarnya? Iya, di akhir pertanyaan ini semua dalam keadaan luar biasa sehat. Songoni hamuna manami inanami namandohoti live ibadah pertanyaan marhiti live streaming. Arab dorhanami hamupe di bagasan lasni roha madohoti acara pertanyaan ta di Bornginon omma pertanyaan na perpudi di tahun 2021. Atong mahita lau manangihon hatan debata firman Tuhan menyapa kita semua dari kitab Wahyu pasal yang pertama ayat keempat sampai yang ke-8. Saya akan baca seluruh ayat ini. Marilah kita dengarkan. Dari Yohanes kepada ketujuh jemaat yang di Asia Kecil, kasih karunia dan damai sejahtera menyertai kamu dari Dia yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, dan dari ketujuh roh yang ada di hadapan tahtanya, dan dari Yesus Kristus saksi yang setia, yang pertama bangkit dari antara orang mati dan yang berkuasa atas raja-raja bumi ini. Bagi Dia yang mengasihi kita dan yang telah melepaskan kita dari dosa kita oleh darahnya, dan yang telah membuat kita menjadi suatu kerajaan, menjadi imam-imam bagi Allah Bapanya. Bagi Dialah kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Lihatlah, Ia datang dengan awan-awan dan setiap mata akan melihat Dia, juga mereka yang telah menikam Dia, dan semua bangsa di bumi akan meratapi Dia. Ya, amin. Aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, yang maha kuasa. Demikianlah bunyinya. Jemaat yang kami kasihi, kita masuk dalam terang tema pada minggu ini, minggu di mana kita akan masuk kepada acara minggu ujung tahun Parhuriaun dan memperingati orang-orang yang meninggal. Topiknya adalah mengatakan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Sai parohai mahami memilangi aka ari-ari nami, asa dapotan roha nabisuk kami. Tentu ayat ini bukan hal yang baru lagi bagi kita. Ini biasa disampaikan saat ada yang berulang tahun, yang bersuka cita, mengingat bahwa hari itu adalah harinya Tuhan. Hari-hari yang dijalani oleh orang yang percaya adalah harinya Tuhan. Sialani dipangido halakna porsea asa dilihat Tuhani habisuhon mamake tikki nan lehoni debata tuhita saluhutna. Nuaing masuk mahita ima di mengunjungi pertanyaan di Bornginon sampai di bulan Februari awal manang pertengahan mulai dibuka kembali. Dan namar lapatan bahwa molo tatutup pertanyaan di Bornginon dan martangi yang behita.
ikut tok-tong dohita martangiang. Kita harus berdoa terus. Seperti pengantar tadi, bahwa hari demi hari adalah harinya Tuhan. Kita harus berjalan sesuai dengan rencana Tuhan. Oleh karena itu, jangan lupa berdoa kapanpun dan dimanapun itu kita berada. Jemaat yang kami kasihi, bahwa perjalanan hidup kita ibarat perjalanan seperti garis lurus, berjalan di satu titik ke titik yang lain, yang mengatakan ada awalnya dan ada akhirnya. Demikian kehidupan kita, baik yang muda maupun yang tua. Dia lahir ke dunia ini dan akhirnya dia akan meninggalkan dunia ini. Dalam proses perjalanan kehidupan kita, khususnya di tahun 2021, ini menjadi refleksi bagi kita semua, jemaat yang dikasihi Tuhan. Apa yang sudah kita lakukan sepanjang tahun 2021 ini. Dan apa yang sudah kita peroleh. Dan apa yang belum kita peroleh. Apa yang sudah kita hasilkan. Dan apa yang belum kita hasilkan. Pastilah amang inang yang mengikuti ibadah pertangyangan ini, baik di gereja maupun di rumah masing-masing, menangkap itu, mengerti itu, bahwa kita diberikan tanggung jawab yang besar sebagai anak-anak Tuhan. Kendati pun kita memiliki kemampuan yang berbeda-beda, mungkin karena usia tidak sama yang muda dengan yang tua tentunya. Dan demikian juga skill yang dia miliki, baik dia menembus kuliah atau tidak, pastilah berbeda. Sehingga tentu di sana akan kita lihat, khususnya kita dalam persekutuan di gereja Tuhan ini, baik kita secara pribadi, baik kita secara keluarga, maupun komunitas parsaurata, hita sama hita, di sarana, di punguani kategorial, perempuan, ama, remaja, napasobulung, lansia, siya musti nasuguari, molo seksi perempuan nga di si, tulus sate, punguan ina, indahana, dohot, padus, alpiko. Taida ma hita secara pribadi, keluarga, parsaurata, kelompok dalam arti persekutuan ini, di dia hita marsaur. Tentu ada suka, tapi ada juga dukanya. Apalagi di masa pandemi COVID-19 ini. Tak bisa kita pungkiri banyak masalah yang kita hadapi. Aguan ulaun, aguan pangomoan, manang moru pangomoan. Mungkin hubungan satu dengan yang lain juga
hurang denggan. Ala pakor ni pojok ni pikiran ni. Ya. Lani hamuna kadongan terjadi madisi situasi kondisi naboi rap hita marukil bergumul hita songon halak kristek kita. Bahwa situasi kondisi nata alami boido hita bercermin dohot turpukon. Songo dia si Yohanes manuraton turpukon di kitab ni pangukaponi. Pangukapon ima menggambarkan kehidupan masa yang akan datang, eskatologis ido guarna. Alai si Yohanes dileodo kemampuan mamereng ana masa di jolona deu buido di suraton ibana. Keseluruhan kitab Wahyu ini adalah mencerminkan keadaan sejarah pada zaman pemerintahan Namargoar Domitianus. Di dia menuntut akar rakyati untuk memanggil dia sebagai Tuhan dan Allah luar biasa pada saat itu. Tentu perintah ini menjadi pertentangan antara orang dengan sukarela mengikuti perintah kaisar, tetapi berbeda dengan orang Kristen yang setia tetap menyembah Yesus sebagai Tuhan dan Allah. Surat ini ditujukan ke 7 jemaat. Sebagai alamat surat ini namanya Efesus, Smyrna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Philadelphia, dan Laodikia, yang dimana mereka sedang menghadapi pergumulan tersebut. 7 jemaat ini adalah mewakili seluruh jemaat yang ada pada waktu itu, yang berada di suatu provinsi Romawi, yang bisa kita identikkan dengan Turki modern sekarang ini. Catatan bahwa bilangan 7 dalam kitab Wahyu digunakan sangat banyak. Menurut Homer Hailey dan William Barclay keluar sebanyak 54 kali tercatat ini berulang kali. Contoh 7 gereja, 7 jemaat, 7 roh Allah, 7 materai dan lain-lain sebagainya. Bilangan 7 merupakan bilangan sempurna. Keadaan jemaat ini, mereka dikejar-kejar, dianiaya, bukan hanya sekedar dibenci, dan mereka menjadi sasaran untuk dihabisi, dipamate. Hamuna kadongan bui mata bayakkon, molo hamuna au dibagasani, ahna terjadi, tentu lomosma haporsiotta. Tentu merukili tadi sih, waduh tahe, utorus sodo mangito Kristus manang da, ai si mate do, dia do pindah sida, nggak ada pilihan yang lain. Kalau hidup tersiksa, atau pilihan yang mati seperti itu. Alai ahado naboi mengapuli rohana sida omma surat nani kuriton Yohanes tu nasida asa nasida meraih kemenangan dan berfokus
tu orientasi persoalan nasida alai berfokus ma tu hamonangon naung dileo tuhani tu nasida ima naparjolo dimulai dot sapaan lani amang inang molo jujut dohami maben renungan manang ibadah minggu manang di dia ita pajupang saya usuk dohamuna apa kabarnya. Nah, termasuk ma turpukon. Disapa si Johanneson nasida ima kasih karunia dan damai sejahtera. Ini merupakan berkat. Ini merupakan pasu-pasu. Gitu. Sudedo hita makal mohoni. Tidak ada yang menolak itu. Molo nunga di sapa pedita manang dimulai adorang merjamita asini rohama di hamudot dame terprasat tapi tebu menak nyaman tentram sukacita dame lasni roha ala naung di songgopi hatani debata ima pasu-pasuna. Luar biasa dong. Johannes mengangkat ngolu ni nasida na di bagasan pardangulan asa bangkit nasida sian masalai meret nasida siani tu ya pasu-pasu nang nileho di debata tu nasida itu nak tu hitang ya husata ma di Roma 3 ayat 20 sak 24 didok karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah dan oleh kasih karunia Allah telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Banyak lagi teks mengatakan tentang kasih karunia ini. Tak sadari dohita jolma pardosa. Napitu huraipe pardosa do nasida. Sarupa dotita pardosa. Alai na asido debata mida nasida nang hita. Hata dame di son peace ima merupakan hasil atau akibat dari pemberian kasih karunia dan damai ini menunjukkan pada damai antara manusia dengan Allah melalui Yesus Kristus. Molo ngaidok pedita damai ni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangeramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Ibarat sebelum tu gereja hitang olo dodang mardame dongan mungkin do amata inatta yanakota alai dung satu gereja dung mabege hata di debata dipukap peditai pasaton pasu-pasuna asarade hita majalo hata di debata damai ni debata damai ni debata berarti mardame hita do debata dohot mardame hita do dongata jolma
Ido dahsyat ni hata asni roha dot dame. Odo na dilului hita halak na porsea. Makana amang inang seringgas tu pertangyangan tu gereja ido kan ya nga disentuh dohot pasu-pasu tangiang menghantarkan jamitai luar biasa do Johanneson laho membuhai roha nasida unang lalap nasida di parutloni alai terbuka manasida di asini rohani debata di dame nasya debata na songgop tu nasida nang tuhita amang inang omba na parjolo hita menggumuli on selama kurang lebih 1 tahun tapatupa pertangyangan marhite regang na huingot sanga dope hita mar online dungi PPKM darurat PPKM obat manang satu tolu holak kami aka pangulan dagok tiki isodo nasida melayani hamu marhite live streaming. Pertama online, kedua live streaming. Tuan ni madongi, menudang, gabe sohi tasudi. Sungguh dia perkembangan ni hapor siotai. Tak kubawa to, mengkaporhon songon situasi tak ganup. Gari nang ringgas marminggu nang ringgas pertangyangan nang ringgas martangiang setong do. Tautan mebiar ganggu ni roha dok lanasingi lama melusodongi tuan ni ngata lewati pasei amang inang online live streaming ngamar 2 bulan ni live streaming ya se yetok kami isi hamuna hami marjamita songonon seolah-olah masuk matur hamuna holan pos ni roha di Tuhani sak majami tahun tua karuas dungi nuaing sebelum online hita tatap muka adong live streaming dungi sama sekali dang boy tatap muka holan live streaming total dangi dungi sonari nga longgar hita boy hita live streaming dot tatap muka tabaya ko may pase-pase na luar biasa. Bagaimana cara kerja Tuhan menyapa kita supaya kita tidak terlena dalam masalah hidup kita. Dia sapa kita terus menerus. Inilah yang kita pegang amang inang. Yakni kasih karunia Tuhan. Damai sejahtera Tuhan. Terus menerus. Itu yang pertama. Berlanjut lagi dikatakan yang kedua, Yesus Kristus saksi yang setia. Dia yang bangkit dari antara orang mati dan yang berkuasa atas raja-raja bumi ini. Sebutan saksi yang setia untuk Yesus ini penting untuk gereja yang pada saat itu banyak mengalami penderitaan, penganiayaan. Karena pemberitaan Injil yang mereka lakukan. Mereka menghadapi satu kesaksian tentang Kristus itu yang adalah Tuhan Allah. Sementara pemerintah mengatakan harus menyembah kaisar. Dalam bahasa Yunanina ima martus.
saksi ima martus. Martus ima lapatana martir. Ya. Mempertahankan kebenaran tentang Kristus yang adalah Tuhan Allah dengan nyawa taruhannya. Kita dang dope songoni nauboto. Ya. Tapi kalau ada, sungguh luar biasa beratnya kita sebagai pengikut Kristus masih diberikan kemungkinan kita beribadah. Walaupun kita disebut Kristen minoritas, bersyukur kita masih bisa kita beribadah. Gedung gereja kita bagus, ya, tempatnya nyaman, ya. Gak ada lagi yang kurang kita lihat dalam fasilitas yang ada di gereja ini. Tapi bukan menjadi kita terlena dengan semuanya itu. Ikon radedo hita kapan saja, di mana saja. Alani tabohali marhiti pertanyaan ido neng dohono kudisi. Tidak ada kerugian bagi orang yang setia mendohoti pertanyaan. Kona dong do surungna. Ya. Tong doi gabe sitidangi Kristus. Kapan dan di mana saja. Dalam masalah apapun yang kita hadapi, ikon mampu hita gabe sitidangi Kristus. Napa tuluhon Yohanes paingoto nasida napitu huriai bahwa di ayat 5b, bagi Dia yang mengasihi kita dan yang telah melepaskan kita dari dosa kita oleh darahnya. Da amang inang selama sa taunon holong ni rohani debata dak kurang tuhamu kan dak kurang bereng mah boy do pehita menghirup udara segar. Dang bui hugabar hon sonari. Songo dia ka namar sahid di rumah sakit manang dirawat di bagas nasi dabe. Mar minggu, mar bulan, mar tahun. Apalagi ikon pakai oksigen. Hita mar masker boy dope tahirup. Boy ma tabadik ko ni amang inang basa-basa ni Tuhani na tajalo di ngolutta. Dak taretak kita dak tarsurato dita sada-sada dak mampu hita si tubuh hita sak sonari. Walaupun banyak masalah yang kita hadapi, tapi lebih besar kasih Tuhan. Bukankah begitu amang inang? Iya, amin. Amin. Ya, jangan lupa itu. Ya. Bukan lebih besar penderitaan itu dari kasih Tuhan. Itu kita aminkan itu dalam hidup kita. Yang keempat, kita masuk masa penantian. Na mga leon jaminan tuhita paimaon haroro ni Tuhani na paduhaluni bahwa di ayat walwi aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang yang maha kuasa. Neng dohnon natuhita bahwa Dia yang dulu, sekarang dan akan datang
adalah Dia yang Maha Kuasa. Dia yang menyelamatkanmu, menyelamatkan saya. Dia yang menjagamu, menjaga saya. Tangga dong be, hurang nahita. Jaminan sudah Tuhan berikan kepada kita. Apakah ada alasan lagi kita mengatakan dak porsiau di Tuhan ini? Saya berharap semakin kita percaya kepada Tuhan. Alani, ahado panipuli ni jami tahun tuhita. Napar julu. Di ujung nih pertanyanon tati dako matoktom amang inang ima asini rohani debata dot dame ni debata no sumurungi toktong mian di bagasan ngolum imana parculo napa duahon sekalipun ngeluon rasa-rasanya mengalami perubahan, satokin nyaman, satokin dang nyaman, alai dipanggil Tuhani tuhita kotok tong mahita gabe siti dangi Kristus. Justru di tengah kesusahan, di tengah penderitaan, kita merasakan bahwa Tuhan itu yang menolong kita. Molo ditongani sonang-sonang dong ngeluta, aman-aman saja. Bisa-bisa jadi kita mengatakan dang butuh au di Tuhan. Tapi justru di saat banyaknya pergumulan, pertentangan, masalah yang dihadapi baik di kantor, baik di rumah, mana dia pe jumpa kita toktong gabe sitidangi Kristus ma hamu saluhutna. Jangan karena si A punya uang banyak, pimpinan kita umpamanya, kita enggengge aja. Jangan begitu. Ya. Ikon ubiar dohita mida Tuhani sien colma ulauni Apostel 5 ayat 20 siang. Napatuluhon gomos mahita maniok holong di debata. Ketika kita sedang jatuh, terus ingatlah, Tuhan mengasihiku kok. Dok kita mainang Tuhan mengasihiku. Bema tangamuna songonon. Tuhan mengasihiku. Bema, sada dua ya. Tuhan mengasihiku salinari. Tuhan mengasihiku. Sekali lagi. Tuhan mengasihiku. Tuhan mengampuniku. Sada dua ya. Tuhan mengampuniku. Tuhan mengampuniku. Tuhan mengampuniku. Dua kata itu, mengasihi, mengampuni, sumbernya dari Tuhan kita dapat, sehingga kita berikan kepada orang lain. Kita terima secara gratis dari Tuhan. Demikian juga kita beri kepada orang gratis lah. Jangan tawar-menawar seperti berapa cabai ini 1 kilo. Ya Mang Inang, berapa daging ini. Ya, tapi kita berikanlah. Karena kita sudah menerima gratis dari Tuhan. Yang terakhir, tetap percaya. Dia akan datang. Bahkan lihatlah Amang Inang di ayat 7 itu. Ia datang dengan awan-awan dan setiap mata akan melihat dia. Juga mereka yang telah menikam dia dan semua bangsa di bumi akan meratapi dia. Semua bangsa di bumi akan meratapi dia.
hamuna kadongan na hinahulungan. Hita halak na porsia. Dan terlambat tita. Di asini rohani dewata. Tatiuk may gomos. Di bagasan ngolutta. Dangadong na mabuati siya kita. Asamonak kita. Satu ujung na. Amin. Amin. Martang yang mahita. Muliate madiho oleh Tuhan. Nunga taruli hami dihatam nabadiai. Lehod dihami Tuhan. Haporsiaw na mangulu diho. Asa muluadong pe. Hamaulon na jupang di tong-tong ngulu nami. Dan gabi mubah haporsiaw nami. Alay lam hot do hami diho ale di bata nami. Tuhan, nunga marujung pertangyangan nami di huriamon. Ala di minggu tanggal 21 ima masuk ma hami tu ujung tahun perhuriaon. Dang marujung mulu asini rohami ali Tuhan. Hot do. Alani. Lam ajari hami Tuhan. Madok muliate tua dupamu. Ikotok tong do hami martangiang. Dakolan ditiki roh hami tu partangiang anon. Lai sungguli ma rohanami be. Asa toktong hami martangiang. Pasahaton diri nami tuho. Jalamangido hagogoon. Dohot pasu-pasu nasyak koi ali Tuhan. Asa bui merdalan hami di hasyanganon. Gabe sitidangimu hami Tuhan. Manang di dia pe hami maringanan. Atong pasu-pasu mahami saluhut na. Jala hodo Tuhan na mangalihon lasni roha di hami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marite de nomor 802 ayat sada dot udutna dugi tapasa ama peleatta.
alede bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut seleun-leun na denggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilihon mi tuhami plen nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pelianon. Patibulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleun mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita martangiang ditangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, se Roma harajanmu, se saut malamon roham di banua tongaon songon di banua gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa di doa namar dosa tuhami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dota gogoon, rodi hasangapon saliling niling na. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dot holong ni rohani bata ama dot parsauran ito ni porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Demikianlah ibadah penutupan pertangyangan di Gereja KBP Kramat Jati. Tuhan memberkati kita semuanya. Horas. Ada Rasulullah kita dapat saya dalam tamat tanggung kita. Gue puji-pujian mau lihat kemana Tuhan, dengan sang